txog ntawm peb sawv daws thiaj tau koom mloog a cas Lauj Teeb cov lus kws nws phav txuas tas Hmoob txuj kev ntseeg Vajtswv ces Hmoob yaum kev lawm. Tab sis ua ntej no mus ne, kuv ho xav nug koj has tas, ua li kws kuv yuav nug ib co nqe lus muaj tsis sib xws ib yam li kws hnub 22 ntawd kuv nug xib fwb Txawj Xeev, thov kws xib fwb Txawj Xeev cov lus. Has rau koj seem ne, koj xav li cas has txug ntawm nyob lub phau Holy Bible, phau Vaj Lug Kub ntawd, raws li muab xam lus moog hab raws li kws xib fwb Txawj Xeev has, mas lub nplaj teb no nyuam qhuav tsim tau, los yog nyuam qhuav tsim muaj 6,000 los 7,000 xyoo xwb. Ua li qhov no ne koj yog tus tshawb fawb ne, koj pum qhov kev txawv li cas qhov no koj muab pav rau peb kom to taub seb peb cov tsis muaj kev tshawb fawb na. Raws li lawv cov neeg uas yam no twm los mus tshawb fawb muab lus ntxuas tus lub tus yam no lub caij nyoog los lub hnub nyoog ntawm phau Vaj Lug Kub los sis yog tus Vajtswv no, txoj kev ntseeg Vajtswv no no ces yeej yog muaj tau thiab xyoo. Muab hais tias ntawm qhov lawv ntaus tau nqi hais tias yog phau txiv ceeb ntuj tsib teb raug ntawd los mus rau thaum Anplahas tiam yog muaj li 2,000 xyoo, muaj li 2,000 xyoo. Txaj ntawm Anplahas tiam los mus rau Yexus tiam ces yog 2,000 xyoo, ces Yexus tiam los rau koj thiab kuv peb tiam no yog 2,000 xyoo, ces muab xam tau tias tag nrho los mus yog muaj tau thiab xyoo. Tiam sis yog koj yuav muab hais los mus txog rau tsoom neeg tshawb fawb neeg txawj ntse es tsis txhob siv uas cov caij nyoog hauv phau Vaj Lug Kub los hais, tab txawm phau Vaj Lug Kub mas nws tsis teev tiag hais tias lub xyoo twg thaum twg, tiam sis mas nws yeej qhia txog hais tias nyob li piv txwv li hais tias thaum ntuj tsim teb raug ntawd los mus rau thaum dej nyab ces nws yeej hais tias cov neeg ntawd nyob txog 1,000 xyoo yuav los txog 1,000 xyoo no ces lawv muab laij no los xwb na, cov hnub nyoog mas yog li ntawd kom nej paub li ntawd. Tiam sis tsoom neeg txog yam no tsis yog cov neeg mus tshawb, ces cov neeg uas siv kev txawj ntse, cov science ntawd los mus no mas luag muab los thuam los mas luag tias lub ntiaj teb no mas twb tsis hais yog plaub tsib txhiab rau xya xyoo thiab na, luag hais billion xyoo lawm xwb. Ces yog li no no mas kuj ua rau cov uas mus tshawb mas lawv tsis ntseeg vim rau qhov tias qhov no yog neeg kwv yees hais xwb. Ces yog li no ces txawm tus number lawv muab tso million thiab billion los cov mus tshawb lawv tsis lees yuav qhov no, lawv hais tias tsis tseeb vim rau qhov tias nws tsis yog li ntawd. Ces yog li no mas muaj ib txhia mas lawv tsis paub zoo ces lawv los muab qhov carbon 14 coj los mus hais tias ua rau qhov tias cov science siv qhov ntawd coj los mus lub ntxuas xwb twb tsis khwj thiab tsis raws li ntawd. Kuv kuj tsis yog ib tug kws los mus kawm rau sab science ntawd, kuv yuav tsis hais tau meej meej npaum li cas, tiam sis qhov tseeb tiag tiag, lawv tej yam uas nws ntev npaum li no mas lawv tsis siv carbon 14 coj los mus measure lawm na. Carbon 14 mas nws tsuas nws qhov half life yog 5,000 tawm xyoo xwb, ho lawv tsuas muab ntxuas rau tej yam uas nws txog 60,000 xyoo no los hauv no xwb. Yog hais tias nws twb tshaj saud lawm mas lawv yuav tsum tau siv lwm yam coj los mus yam no ntxuas lawm. Yog li nyob li piv txwv li hais tias lawv siv uas yam no carbon 14 rau tej yam uas txij li 60 xyoo rov los hauv no, tiam sis yog yam uas nws txog li 700 million xyoo rov saud lawm mas lawv siv uranium 235. Ho yog tej yam uas nws hais tias plaub point li cas billion xyoo rov tod lawm mas lawv siv uranium 203. Ho tej yam uas txog li billion rau yog li 500 li billion xyoo mas nws siv tej yam xws li tias rubidium 87. Yog cov no mas yog cov yuav tsum yog cov neeg mus kawm kiag yam sab ntawd lawm mas nej thiaj li paub, kuv kiag los kuv yeej tsis hais rau nej hais tias kuv yeej tsis paub meej meej kiag hais tias lawv siv lawv tsuas mus txaj li cas. Tiam sis mas peb ntseeg tau science tua, yog vim li cas? Rau qhov tias luag xam maj ntsuas tau hais tias yuav xa ib lub uas no, yuav xa ib lub nyooj ya uas cov space shuttle uas hli uas tua tus xam maj hais tias yuav tsawg xuab moos puas tsawg nas this mus txog saud, lub ntawd yuav tsum ya saud. Vim tas li ntawd koj peb kuv twb paub hais tias luag xam maj muab ua tau cov fais fab no los rau peb siv cov tooj tua tam sim no koj thiab kuv peb tham no los puav leej yog kev txawj ntse xwb. Txhua yam ntawm peb lub hauv paus mus ti nram peb txhais thiab peb cov ntiv taw neeb los peb siv, peb ua neeg nyob peb siv, puav leej yog los ntawm kev txawj ntse tsis tag nrho, tsis yog los ntawm hais tias Vajtswv tsim rau peb, ces los yog Vajtswv tsim rau peb. Yog li no qhov no hais tau hais tias science no yog qhov uas no peb tsis tau, peb ntseeg tau nws tau tshaj tawm. Cas Lauj Teeb, yog li ntawd no yog koj xav tas lub nplaj teb ces yuav tsum nyob ntev tshaj 6,000 xyoo li kws phau Bible has no los yom? Ntev tshaj lawm, nws tsis hais yog tias 6,000 xyoo 7,000 xyoo xwb, muab hais tau peb Hmoob hais ces muab hais tau tib si ua tsis txheeb lawm. Ntev heev li lawm vim rau qhov tias tej pob tag tsiaj ib txhia twb tuag, peb twb tias nws tsis paub tag lawm, ib txhia twb ntxim ua pob zeb tag lawm. Ces nyob li cov dinosaur tej no los yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los deny tau tias cov no nws tsis tau muaj tsib, yog muaj tsib rau lub xyoo, tsib rau txhiab xyoo xwb, nws yuav tsum tshaj saud lawm. Ces yog li ntawd mas ua rau ib txhia kws uas ntseeg Vajtswv no lawv mus pab los mus tig hais rau phau Vaj Lug Kub hais tias, qhov Vaj Lug Kub hais tias ib hnub thiab ib hmo hauv mas ntshe tej zaum yuav tsis yog ib hnub ib hmo li 24 hours xwb, mas ntshe yuav ntev heev li no ces no lawv tig los hais li no lawm. Nyob li lawv mus xyuas tom chiv keeb thaum qhov pib kiag hais tias Vajtswv hais tias no kaj ntug rov qab tsaus ntuj rov qab kaj ntug ces yog ib hnub ib hmo na. Pheej hais cov lus ntawd lawv tias qhov no mas ntshe twb yuav tsis yog 24 xuab moos ces thaum no lawv txog los hais li ntawd lawm. Tsis qhov tseem ceeb tshaj koj thiab kuv peb paub yog peb mus saib phau Vajluskub hais txog txawm tias dej tag nyab ntiaj teb es Nau-es muab cov tsiaj ntawd coj los tso rau hauv nkoj ces no yeej hais tsis txog cov dab no xwb. Muaj ntau hom tsiaj no loj loj los ib yam tsiaj me me uas nyob ntiaj teb no yeej hais tsis txog, los yog tias ib lub nkoj xwb yuav dim tsis tas cov tsiaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no vim rau qhov tias niaj hnub no cov neeg txawj ntse yeej tseem tau lees, yeej tseem lees tau hais tias cov tsiaj nyob hauv ntiaj teb no lawv yeej tseem nrhiav tsis tau tas. Ok, xyov a cas Lauj Teeb puas nug koj ne? Yog li ntawd no koj xav tas Vajtswv no yog tuab neeg tsim los yog tus kws tsim lub ntiaj teb mas yog koj tham li no na? Kuv tham nyob ib lub ntsiab lus nyob rau lwm tshooj mas kuv hais tias yog tias peb mus saib qhov Vajluskub no, peb mus saib no coj los piv rau peb kev ua neej nyob peb to taub no mas, tus Vajtswv uas nim no nyob rau qhov Vajluskub no lossis yog cov ntseeg no ntseeg mas tus Vajtswv no tsis yog tus Vajtswv tsim noob neej zoo li Vajtswv tiam sis yog tus uas noob neej muab tsim zoo li noob neej. Kuv hais tau li no rau qhov no koj muab xav hais tias nyob rau hauv chiv keeb thaum hais tias tsim Adas thiab Evas nkawd ob tug twb yog thawj thawj ob khub neeg yog tseem ceeb heev rau nws ntag. Tab sis thaum nws muab nkawd tshem tawm lub vaj tawm mus rau nraud lawm, nws muab tsis tau ris tsho rau nkawd hnav, nws muab tawv tiaj rau nkawd npua. Ces yog vim li cas? Rau qhov tias nraum ntawd nws tsis tau txawj ua ntaub ua xov ces thiaj tsis tau na. Yog koj muab qhov ntawd taug los mus, yog muab hais tias zoo li tsis txawj tas, tiam sis koj muab taug los mus ces lo lus hais dav dav li na, koj mus nyeem qhov Vajluskub thiab xam rau peb niam no koj muab xav li no, thaum twg yog noob neej txawj dab tsi, Vajtswv mam txawj dab tsi os. Thaum lawv haiv neeg ntawd uas no txawj sau ntawv lawm Vajtswv mam txawj sau ntawv. Thaum lawv nyob tsev uas no pheeb suab xwb los Vajtswv tau nyob tsev pheeb suab xwb. Thaum lawv nyob tsev zeb tsev tsua Vajtswv mam tau tsev zeb tsev tsua nyob. Ces yog li ntawd nyob qhov Vajluskub tus Vajtswv hauv no tseem tua ntaj thiab tua hneev nti xwb na, tsis tau txawj tua phom thiab tsis tau paub siv cov chemical os. Ces yog li ntawd koj muab xav tias 2000 xyoo no, 3000 xyoo no, xam Vajluskub qub los rau Vajluskub tshiab no 3000 xyoo no ua cas Vajtswv nyuam qhuav tuaj txog Hmoob mas? Neeg txog qhov twg Vajtswv mus txog ntawd, neeg ntse txog Vajtswv mam ntse txog txij ntawd. Ces yog li ntawd no qhov no txhais tau hais tias Vajtswv no yog tus neeg tsim, tsis yog tus tsim neeg. Ok, ua tsaug.